Tarigagay ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company nga agbalin ang naragsak ken natalged ti panagsubli dagiti estudyante iti pagadalan inton lunes. Tapno masiguro daytoy nakikaykaysada kadagiti manulusuro naganak ken estudyante iti kick-off ceremony iti Brigada Eskwela 2026 sadiay Nungulunan Elementary School iti Sitio Likongan Nungulunan Hungduan Ifugao. Inaladamot lang daytoy nga oportunidad tapno ibinglay dagiti napateg nga impormasyon panggep iti anti-criminality. Practical tips tapno maamuan ken makaliklik iti pangta manigpod iti terorismo ken dumapay a security concerns. Nabaradamot lang as simuporta iti Brigada Eskwela 2026 caravan sadyay Banawi Ifugao. Ti caravan ket nangrugi iti Gohang National High School patulong iti poblasyon Poitan, Taman, Amganad, Viewpoint, ken Hapaw Hungduan, sakbay ang nagsubli iti Gohang National High School. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na, iti panangipaay iti serbisyo komunidad.